Oke guys, kembali lagi dengan channel gua Cablak 378 Exos. Gua malam ini akan menjelaskan cara pemasangan knalpot racing yang bermerek SKN. SKN. Ini buat motor New CBR 150R. Oke. Ikutin dan jangan lupa like, subscribe, share, komen. Oke guys, kita lanjut ke pemasangan. Cikida. Memasang ini leher ini ke motornya. Gua buka sensor yang aslinya dulu, coy. Lihatin, gua buka sensornya, lihatin. Sensor telah terbuka. Sekarang gua pasang ke yang racingnya, coy. Setelah terpasang, baru kita pasang ke motornya. Setelah terpasang, gua akan pasang yang belakangnya. Pasang, kita baut dan ini gua ada dudukan baut yang buat ke masa. Ini masa. Masa udah pasang, selanjutnya gua akan pasang. Label pernya juga gua ada mereknya SKR tuh, mereknya ini labelnya tuh ada. Sekarang gua pasang di motor. Setelah pasang, yang tengah udah pasang, sekarang yang belakang sama, yang belakang juga gua ada labelnya, label SKR. Ini asli, bukan barang KW, SKR yang asli.
knalpot ini, dari knalpot ini modelnya Monster bermerek SKR, warnanya juga blue, bukan blue cetan tapi blue bakaran, asli bakaran nih. Tuh dari sini blue juga nih, warna blue tuh, warna blue sampai ke belakangnya juga blue, cuma agak kusam-kusam dikit. Kenapa? Karena ini gua pakai bahan yang plat biasa, bukan bahan plat stainless. Apa bedanya plat stainless sama plat biasa? Kok warnanya bisa beda? Takut lu bertanya-tanya ke gua. Bedanya kalau plat stainless sama plat biasa dibakarnya lebih terang, kalau plat biasa agak kusam warnanya. Disitulah perbedaannya. Dan sekarang gua akan ngomong sama yang punya motornya, si Kidau. Oke, gua akan wawancara yang punya motornya. Bro, gua pengen tanya sama lo, setelah lo pakai knalpot bermerek SKR, gimana rasanya? Menurut gua sih sungguh memuaskan dibanding pakai knalpot yang lain. SKR itu suaranya bisa bikin adem gitu, enak didengar, beda-beda sama knalpot yang lain. Oke, makasih bro atas pemakaian merek SKR. Dan gua akan tanya, powernya dapat gak? Dia lebih keluar kalau power dan dibanding pakai knalpot yang standar. Dia semakin kita ngebut itu semakin keluar powernya. Mantep lah intinya. Iya, mantap. Dan gua tanya lagi, SKR kan dibilangnya bukan pabrikan lokal Ya, lah. nah benar. Kan banyak pabrikan yang bermerek-merek yang lain. Kenapa lu lebih baik memilih SKR? Kenapa ya? Menurut gua sih sama aja kenapa yang dibedain itu dari suara dan kualitas. Oh, makasih. Jadi nggak sembarangan kita memilih produk-produk lain. Oke, siap. Waduh, juga. Masih banyak nih bro. Dan gue tanya lagi nih, lu pemakaian knalpot gua bakalan kapok tidak? Begitu jelas tidak lah, kan Oke. gue udah dengar suaranya dan powernya dia semakin naik. Oke. Oh iya, udah makasih bro nih. Makasih Oke. gua, lu udah pakai knalpot merek SKR. Dan sekarang gua tutup video malam ini. Mungkin besok atau lusa gua akan bikin video lagi. Oke, sampai jumpa dengan gua Tablak 378 Exhaust. Jangan lupa guys, subscribe, like, komen, atau share. Bye.